цӀунизе. Гьеб цинги талихӀалда, рахӀматалда, рокьи-хинлъиялда ине ккананани. Диналъул вацал, чи чӀужу ячулеб мехалъ гӀедегӀизе лъикӀаб гьечӀо. Дир магӀна буго, гӀалимзабаца абула, гӀолохъанав чи хӀажатги бугонани, гӀарацги бугонани, нафсалъ тӀалаб гьабулаги бугонани, чӀужу ячиялде гӀедегӀидила. ХерсизегӀан чӀугедила. Цинги жиндир заманалъ ячедила, жиндир заманалъ ячизе гӀедегӀидила абун, гьаб гӀедегӀи батӀияб гӀедегӀи буго. Ну дица абула буго, гӀолохъанав чияс гӀедегӀизеги гӀедегӀун ячиялда тӀад щвараб мехалъ, уже щий ячила абун лъугьулеб мехалъ гьеб бакӀалда гӀедегӀизе бегьуларо. Щай чи гӀедегӀизе бегьуларо, щайгурелъул гьес жиндирго будущий гӀуцӀула буго. Будущий, хадуб бугеб жо. Цинги нилъеца гӀуцӀараб хъизан талихӀ бугеб бугонани, балагье, диналъул вацал. Нилъеца гӀуцӀараб хъизан, семья талихӀ бугеб бугонани, дуниялалъул рокъоги талихӀ букӀула, ахираталъул рокъоги талихӀ букӀула. Нилъеца гьабула бугеб хъизан талихӀ гьечӀеб лъугьанани, гӀедегӀиялдалъун, данде ккарай, жиндир нафсалъе йокьарай, мушавара гьабичӀого гӀедегӀун чияс чӀужу ячун хадуб, нагагь гьадаб хъизан талихӀ гьечӀеб лъугьанани, семья, дуниялалдаги талихӀ букӀуларо, букӀулищха? Ахираталдаги талихӀ букӀуларо. Гьелцинги нилъер будущийги бугеб жо буго, гӀуцӀула бугеб, дуниялалъулги ахираталъулги талихӀ жинда бараб жоги буго. Масалан, диналъул вацал, нилъеца цо машина босизе ккананани, гьединго нилъеего тӀад ретӀулеб ретӀел, хьит босулеб мехалъ чияс, нужеда лъала, руччабаз букӀа, гӀадамаз букӀа, базар сверула лъабго къоялъ. Тукада жаниб ун, къватӀи ун, гӀадамазда бичӀчӀула буго гьас щиб гьабула бугеблъи. Цинги ахир жиндир ракӀ хӀалхьараб, гӀедегӀичӀого, сразу жаниб ун босуларелъул. Дида цо нижехъав лъала, машина босизе къваригӀараб мехалъ, моцӀалъ, ункъго нухалъ хьвадана воскресеньялъ Хасавюрталда базаралда машина базул. Жиб-жиб воскресенье хьвадула вукӀана машина босизе. Гьанжеги данкечӀо, гьанжеги батичӀо, гьанжеги лъикӀаб, додинаб, гьадинаб, учузаб. Гьединги гьабун, хӀатта дуниялалъул жо. Цо машина букӀула нилъеца цо 30, 20 соналъ нилъего хӀалтӀизабула босулеб. РетӀел букӀула сезоналъе босулеб. Гьеб босизецин руччабаца базар сверула лъабцӀулги ункъцӀулги, хадубго руго босуларо. Амма, диналъул вацал, нилъеца чӀужу ячи, гьеб сезоналъе бугебищ? 20 соналъейищ, 30-ищ? ГьечӀо, гӀумруялъего бугеб жо букӀиналъ, гӀедегӀизе бегьуларо. ГӀедегӀизе лъикӀаб гьечӀо. ТӀоцебе, диналъул вацал, чӀужу ячизесев чияс, гӀолохъабазе хасатан, тӀоцебе нужеца гьабизесеб жо буго, нужеда лъазе ккола. ЧӀужу ячи гьеб жо буго жавабчилъи тӀаде боси кӀудияб. Гьеб жо буго масъулия. Гьеб жо буго жавабчилъи. Ответственность буго къиямасеб къоялъ дуда гьикъизесеб. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ле, гьаб иман лъураб халкъ! قوا أنفسكم, нужеца цӀуна нужерго нафсалги. وأهليكم, нужерго хъизанги, семьяги. النار, жужахӀалъул цӀаялдасан. Значит, къиямасеб къоялъ агьлу-хъизаналдаса гьикъизесеб жо буго. Цогидаб аяталда БетӀергьан Аллагьас абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء, къиямасеб къо буго жиндасан чи тутулеб, من أخيه, жиндирго вацасдасан, وأمه وأبيه, эбел-инсудасан, وصاحبته وبنيه, жиндирго чӀужуялдасанги, лъималаздасанги, хъизаналдасан чи тутизе. Щай масъулия буго доб жо. Чиясда бичӀчӀизе бегьуларо чӀужу ячи гьеб буго, шагьваталъе бокьараб мехалъ ана, ячана, дальше гӀумру гьабун абун гьединаб жо букӀизе бегьуларо. ТӀоцебе чиясда лъазе ккола чӀужу ячулеб мехалъ, ле, гьаб жо буго, диналъул вацал, жавабчилъи. Серьёзный жо буго гьаб. Гьаб буго общество гӀуцӀизе байбихьи. Дур будущее дуца бай буго. Гьеб жо чувствовать гьабунани, валлагьиги, Аллагьас дуе квер бакъизе буго, хъизаналда гьоркьо дагӀба ккечӀого букӀизеги, гьеб лъикӀалда инзеги, цинги батӀалъичӀого букӀизеги. Гьелда тӀад гӀуцӀарал хъизабиги, гьаб жоги лъан, гьаб жоги цӀунун, жавабчилъи кьезе бугеблъиги лъан, гьедин гьабураб хъизаби настолько щулиялги рукӀула, цинги цӀакъ дагь ратула ратӀалъарал. Аварагас абула гьечӀищ, гӀалайгьиссалату вассалам: «كلكم راع». Нуж киналниги гӀухьби руго. «وكلكم مسؤول عن رعيته», нужер щивав цоясда гьикъизесеб буго, жавабчилъиги кьезесеб буго къиямасеб къоялъ жинда гъоркь бугел лъималазулги хъизабазулги гьабураб семиялъулги. Гьелъ, диналъул вацал, тӀоцебе лъай чӀужу ячунев чиясда, гьеб жо буго кӀудияб масъулия. Гьаризеги гьаре Аллагьасдаса: «Я Рабби, дуца дие бигьа гьабе», – абун. КӀиябилеб, диналъул вацал, чӀужу ячизе гӀагарлъарав чиясда гьес лъазабизе ккола рос-лъадиялда гьоркьор рукӀунел хӀукъукъал. ТӀоцебе гьес лъазабизе ккола жинда тӀад бугеб хӀакъ, чӀужуялъе кьезе кколеб. Щай, диналъул вацал, тӀоцебе жиндаго бугеб хӀакъ лъазабизе ккола? Доле доб нилъеца цебе цӀалараб аяталда абулеб буго: «Къу, нужеца цӀуне». Хизабийищ цебе ккезабун буго, нужерго нафсалищ цебе ккезарун буго? «قوا أنفسكم», нужеца цӀуна нужерго нафсал, цин тӀоцере гьезда тӀад бугеб хӀакъ кьеялдалъун, гьеб лъазе гьабиялдалъун, гьелда рекъон хьвадиялдалъун, гьедин гурого чияс цӀунуларо. «وأهليكم نارا», цинги нужерго агьлуги цӀуне, гьезие гьезул бугеб хӀакъ гьезда малъун. Цин нилъеца нилъедаго тӀад бугеб хӀакъ буго лъазабизе кколеб. Цинги буго руччабазда тӀад бугеб хӀакъ, щай руччабазда тӀад бугеб хӀакъ нилъеца лъазабизе кколеб? Чияс суал кьезе бегьула: дида тӀад бугеб лъазабунани лъугӀулищ? ЛъугӀуларо. Долда тӀад бугебги лъазабизе ккола, дуца долда тӀад бачизабичӀого букӀизе долъул гьечӀеб хӀакъ. Цинги дуца долъие зулмуги гьабизе нагагь бачизабунани. Нилъеца гьедин лъазе гьабичӀонани, нилъ гьелда рекъон хьвадичӀонани, цинги цӀакъ хехго бачӀула хъизаналда гьоркьоб дагӀба-хъуй. Питнаги, ахӀтӀейги, цо жо гуриги. Гьелда хадуб цӀакъ хехго бачӀула цинги цӀар тӀамиги ратӀалъиги. Щай лъазабула гьечӀелъул. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف». Нужеца руччабайгун яшав-магӀишат, семья гӀуцӀе بالمعروف, лъикӀалдалъун. ЛъикӀалдалъун яшав-магӀишат гьабе руччабаздехун. Суал буго, диналъул вацал, лъазабичӀеб мехалъ, лъала гьечӀеб мехалъ, тӀалаб гьабичӀеб мехалъ кӀвезе буги? Гьелъул мисал гьечӀи, гьитӀинав васасухъ инсуца зажигалка кьола буго вилълъараб къоги ун, рукъ бакке, нилъего рукъ кинаб букӀизе абун. Досда лъала гьечӀеб мехалъ досда бухӀулари. Цинги рукъ гьечӀого хутӀула. Гьебго жо гьечӀи рукъ гьечӀого хутӀи, чияс жинда тӀад ругел хӀакъалги лъазаричӀонани, чӀужугӀаданалъги жинда тӀад ругелги лъазаричӀонани, гьелги цӀуничӀонани, ахиралда доб цӀаялъ гурхӀ-букъи ками гӀадинаб жо, цӀар тӀамиялъги рукъ камизабула. Тарбиялъул гӀалимзабаца абула, диналъул вацал, балагье, чи хӀажатав вуго хӀалимлъиялда, чӀужугӀаданалъул ахӀмакълъи бачизе. Чи хӀажатав вуго гӀилмуялда, руччабазул жагьиллъи бачизе. Чи хӀажатав вуго гӀафву, тӀасан лъугьиялда, гӀафву гьабиялда, чӀужугӀаданалъул гъалатӀал, ошибкаби рачизе. Чи хӀажатав вуго сахаватлъиялда, чӀужугӀаданалъе кьолеб нафакъа, къарумав вуго додинав гьадинав абичӀого вукӀизе. Чи хӀажатав вуго сабруялда, чӀужугӀаданалъул ццин бахъи-бахъи бачизе. Гьеб жо лъаларев чи, гьелда гӀамал гьабуларев чи, жинда тӀад бугеб хӀакъ кьоларев чияс рокъо цӀикӀкӀун фасадлъи гьабула чем-маслахӀаталдасан. Жеги, диналъул вацал, щола дун дова гьанив. Масала, нижехъго росулъ имамлъи гьабулеб мехалъ чанги нухалъ росас вачизеги вачун, рокъоги вачун, гьале йихьулеги дир чӀужу. Малъе гьалда, гьалда тӀад ругел хӀакъал кин йикӀизе ккола абун. ГӀемерисев бихьинчи гьедин ватана жиндаго бугеб жо. Гьелъул вообще ургъел гьабулеб гьечӀо. Жив кинав вугонаниги щив, гьалда малъе, гьайитӀизае. Кин йикӀизе ккола росгун. Гьа чияс абула гьечӀоле, дирги букӀизе бегьулале гьенижани ошибка. Дидаги малъеле. Дунги гӀабияв вуго. Дица дова гьанив щвараб мехалъ абула, диналъул вацал, хизаналда гьоркьо дагӀба ккараб мехалъ, мун балагье дурго нафсалда лъабго жоялъулъ. КигӀанасеб процент буго дуца гьабула, лъабго жоялъулъ. ДагӀба ккеялъе 100 проценталдасан дур чан процент буго гьениб? ДагӀба ккезе кканани. Цо. ДагӀба халалъизе ккананани, щив вукӀула гьанже ахӀтӀула? Щив вукӀула дова гьанилъ гьабула? Щив вукӀула хъубал жал рицула? Щив вукӀула гьерсал рицула? ДагӀба халалъиялъе, квер бакъиялъе дур процент. Лъабабизе гьеб тӀагӀиялъе дуца гьабулеб чан процент буго? Кин чи хьвадула? Цинги, диналъул вацал, нилъеца гьебги лъазабичӀонани, дальнейшем гӀумру гӀемер халалъуларо. Къокълъула, дагӀба ккола. Лъабабилеб буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб бичӀчӀанаха, гьеб жавабчилъи букӀи, чиясда чувствовать гьаби. Гьеб лъай, кӀиабилеб, чияс жинда тӀад ругел хӀукъукъал росасги лъадиялъги. Гьаб кинабниги жо буго росги лъадиги ращадал, бичӀчӀула бугеб. БатӀа бихьинчиясги лъазабун чӀужугӀадан жагьил бочӀизе кколаро. ЧӀужугӀаданас бихьинчиясда лъала буго гьаб жо серьёзный жо букӀин, чӀужугӀадан щибниги лъалареб къайдалъиги киназего бугеб жо буго. Лъабабилеб буго, диналъул вацал, чияс жиндиего, гьединго чӀужугӀаданалъги жиндиего цӀехезе ккола, цинги жиндир тӀабигӀатги, жиндир динги, жиндир вукӀа-вахъиги лъикӀав чи. МухӀаммад Гъазали, аш-шейх, современный египетский, дос абула буго, бусурбабазда гьоркьоб бугеб кӀудияб катастрофа бугила. Хизаналъ жедерго бищун хварав чиясе бищун лъикӀай чӀужугӀадан балагьине. Жедерго бищун хварай ясги бищун лъикӀав чи валагье лъие. Гьединаб жо букӀулареб. Кьуна гьабуна цо заманаялъ. Масалан, чияс ячулего чӀужугӀадан гӀарцуе, бечедай йиго абун. Цо гӀемер заман инчӀого бухгалтер къваригӀун йикӀун гьечӀо абун рокъоса къватӀи-къватӀун ратула. ГӀарац гурого рикӀизе лъаларей жидие щибизе абун. Цо чӀужугӀадан ячула берцинай йиго абун. Цинги цо жо данде кколарого, гьай, салон красотиялда дай ячӀун йиго абун, ракӀалда ккун буго гьалда абун къватӀи-къватӀун ратула. ГӀемераб жо букӀула, диналъул вацал. Гьелъ, диналъул вацал, гӀедегӀичӀого, нужеца балагьизе ккола, тӀоцее нужеего чӀужу. КӀиабизе лъималазе тарбия. Лъабабилеб сверухъ ругел мадугьалзабазе берцинай соседка. Гьеле гьеб къайдаялда цӀехезе ккола, гьеб къайдаялда инзеги ккола. Аварагас абула буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «تنكح المرأة لأربع». ЧӀужугӀадан ячула ункъго жоялъе гӀоло. ГӀадамаца чӀужугӀадан ячула ункъго жоялъе. «لمالها», боцӀиялъе гӀоло. «ولحسبها», гьелъул тухум лъикӀаб букӀиналъе гӀоло. «وجمالها», берцинай йиго абун. Цинги диналъе гӀологи, хадуб абула буго аварагас: «فاظفر بذات الدين», нужеца дин бугей щвезе гьае. Гьелда тӀад гьабе кверщел, дин бугей дуе щвананани щиб ккезе буго? Аварагас абула буго: «تربت يداك», дур гьаб кӀиябго квер талихӀаблъун, хӀалхьараблъун, цинги рахӀаталда букӀизе буго. Щай мун гьелда хӀатӀазе ккезе гьечӀо, гьелда малъизе ккезе гьечӀо, дуца как банищ абизе ккезе гьечӀо, лъимал кваназарис абун ккезе гьечӀо, щай гурелъул, дин бугел чӀужугӀаданалъ, Аллагьасукьа хӀинкъарал чӀужугӀадан доб жо гьабула. Гьединго аварагас абун буго цогидаб хӀадисалда: «إذا جاءكم», нужохъе вачӀараб мехалъ нужер яс гьарун, «من ترضون دينه وخلقه», жиндир диналдаги нуж рази ругел, тӀабигӀаталдаги рази ругел, гьединав нужохъе вачӀараб мехалъ нужер яс гьарун, нужеца лъе гьесие. ЧӀужугӀаданалъги балагьизе кколелъул, берцинав, тӀабигӀат берцинавги, дин бугевги. Дос гьайги хал гьайизе ккола, гьалъ довги хал гьавизе ккола, кӀиязулго бащад букӀизе ккола. Цере рукӀарал цо-цо гӀалимзабаца абулаб букӀана: «Ле, диналъул вац, дуца дурго яс кьоге кодо щварасе, дуца кье Аллагьасукьа хӀинкъарасе. Нагагьалдалъун досие дой йокьанани, дос дой тӀадегӀан гьаюла, дос дой кӀодо гьаюла, дос долъие уважение гьабула. Нагагьалдалъун досие дой йокьичӀонани, гьалъ досул ццин бахъизе гьабунанани, дос гӀорхъолъан инчӀеб жо гьабичӀого, гӀадлуялдалъун бачӀула. Юхизе гьечӀо, кьабизе гьечӀо, хъубал жал рицизе гьечӀо, тухум какизе гьечӀо». Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс жинда тӀад бугеб жоги бицун тола лишний хабар. Жакъа нилъер гӀадинаб жо букӀуларо. Нилъ орбиталдаса ун рукӀула, бицунебги гьабулебги толеб жоялъул. Гьелцинги нилъеца гьеб хал гьабичӀонани, благополучный семья лъугӀуларо. Гьале гьал жал лъабго жо хал гьабизе ккола. И ахирисеб, диналъул вацал, мукъабилеб, гӀемер руго гьел. Гьал руго основной. Мукъабилеб буго, диналъул вацал, лъана дуда жавабчилъи букӀин. Цинги лъазе гьабуна дуца хӀукъукъалги, лъазе гьаруна хӀукъукъалги. Щвана дуе лъикӀай чӀужугӀадан. Дуца шукру, рецц Аллагьасе гьабизе ккола, кколарищ? Нилъеца берталъ щиб гьабула гьанже? Кинал бертаби рукӀула нилъер? Аллагьасе рецц гьабулелищ? Аллагьасе гӀасилъулелищ? Нилъ руго гьечӀищха цо общество гӀуцӀизехъин, исламия. Дуца дур тӀоцебесеб шаг хъизаналда жаниб бахъана хӀарамаб жо кванаялдалъун, хӀарамаб жо гьабиялдалъун, бегьулареб жо кьурдабаздалъун, музыкаялдалъун. Цинги дуе къваригӀунищ буго благополучный къайдаялъ дальше инзе гьеб? Дуцаго тӀоцебесеб шагги мекъ гьабуна. Наоборот, диналъул вацал, нилъеца гӀалимзаби яхӀизе ккола, вагӀзаби гьаризе ккола. Цоцаздехун цо исраф гьечӀеб къайдаялъ, берцинаб къайдаялъ щвалеб бегьулареб. Нилъ Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀи гьечӀи. Доб хӀадисул къудсиялда гьечӀи, мун гӀадамаздасанги хӀинкъана, гьездасанги нечана. Гьанже жужахӀалда абун. Аллагьасукьа гьечӀо гурищ нечола. Нилъго гӀадинав инсанас жинца гьаб жо гьабичӀонани, гьудул-гьалмагъаз щиб дила абун. Гьенир дол гьал рачӀуларин. ГьечӀищха, цинги мукъабилеб буго, диналъул вацал, дуца хъизаналда жаниб гьабулеб никахӀ, семья создавать гьаби, гьелъие гали тӀоцебесеб бахъе, диналъул вацал, хӀалалаб жоялдалъун, бацӀцӀадаб жоялдалъун, хӀарамаб жо гьабичӀого. Гьебмехалъ БетӀергьан Аллагьас дур хъизаналдаги дудаги баракат лъезе буго, Аллагь цӀунизе буго. ГьечӀонани гьебгощинаб гӀасилъи-фасихълъиги гьабун, хъизаби риххула. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.